Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Official Muhammad Sabbir Hussain, aijja añára Arkanor hóbor loi aigiyói. Arkanor hóbor loi aigiyói hoilé, ar kessú maincé baár decóttu táiyore gola thaner, ar kessú manúic decór bútore ódode tákiyore ikká dekká thana kesa gorer. Inor sombonde aijja kessú hotábattá hoiyúm, hás gorí nam foribó de, feram furuwar de, hawar de. Te onora añára fottí ekzone saiyúm, ki hoiyúm de yián fúni saiyúm. Yiántun kessú voice clip fúinni, kiyé hoité Jirani buli hoór, ar kiyé hoité Moloi ki nam buli hoór. Zak, ó Hawar Bilor uggwá manúic, íte ekkán voice clip lamaiyé de, ARSA re zaito hoór, endilla hoiyóre. ARSA re añáráre mana goittó hoór, ARSA re zaito goi hoibolla. Mani tattú hoité corom lage de, tattú dhor lage de ri. Eçé Ferang Borma hodin bóle ikkáttu, ikkáttu, ikkáttu farattún añára Rohingya koum hodún maramari thaimor mazé, yiántu hotodin age maramari óilde inor mazé kessú manúic dol ói giyé goi, hoçé Ferang Buru zaiyóre dol ói giyé. Eçé nahái noloi asé buli hoór. Nahái noloi asé de manúic hodúnore mani eçé ARSA zaiyóre fara inor mazé, Ferang Burur mazé zaiyóre gúre goi buli hoór. ARSA zehón giyé, Mog bagiyó zaiyóre eçé giya gorér buli, giya gorér goi. Hóde ehón ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre maramari dile mottor hóde Rohingya koum hóde Mog bagi furai felaibó. Tuáñra hóde ARSAr lidar ókkol, ARSAr murubbi ókkol, ARSAr supporter ókkol beggúne tuáñra mana goró, Ferang Buruttú ARSA hóde íba zaibolla goi. Uáicca tiricca manúic asé de inore mari nofélaibolla. Ehón aññí ek lomboror mazé uikká nozaiyóre ikká aiyí. Ferang Burur mazé manúic ziín niki ikkáttu ikkáttu aiyóre dol óiyore táikke Rohingya koum. Nahái noloiká asé. Tuáñra ziíne niki gal maror, tuáñra hoçé giyó, ítarare kessú háibolla loibolla di nofaror. Eé? Mog bagire de hábai faror. Tuáñra e Rohingya koum farat asé de, musolman, imandar, kolmaola, inore ki hábai nofaror, kessú modot goríyore? E Mongdur hárir bútore Ferang Buru yián Mog loiyóre tuáñra rakíba noni? Eé? ARSAre zaito hoó noforibó. ARSA eçé fottí ekkán faramma asé. ARSAye honó hálotor mazé musolmanor farar mazé hámla nogoríbo. Ó goru suda ókkol, gada ókkol. Uçáin, aró de eçé gal furaiya hodin, héñza hodin raikkó, oçé matárore fergua ekkán diyóre, fergua uggúa matá loiyóre, meçi haitto zor fán goríyore, endilla goríyore raikkó. Bor imandaror nan, bor namazir nan, eé, mosjidor hañsar zonne. Ze uggúa Allar bonda. Aññí tore tuáñrare ekkán hotá hoóidde, ze uggúa Allar bonda fañs ottó nuwásore ottóróre kayem goríbo, manúic íbar mukóttun oboidó hotá nonelibó, beimainna hotá nonelibó, misá hotá nonelibó. Manúic íba hókkorore tákibo. Gal furaiya, dari rakí, matát tufi di, ozuror sunnot falon gorí, uottún. Mani maincé duniyai olaye gom hoibólla. Íbaye honódin ham nogoríbo. Íba zodi dinot fañs ottór mazé 10 ottó foilleyó, íbar amol zodi bútore zodi thík no táke de zodi óile, íbar namase honodin ham no goríbo. Íbar mukóttun oboido zedún asé, édun beggún íbar gaar keñcóttu dá neelibo. Hotá buzái faijjí né? Toi endilla maincé, eçé hodún maincé hoó, íba uggúa endilla imandar mikká manúic cúnna lager, baade namase dua fakka, moloi sáb manúic, hóde íba misá hotá no hoibó. Eçé misá hañsá hotá beggún uitar bútor, uottún Subhanallah, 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 subhanallah. Ei endilla maribó de. Óine uottún, íin kiyólla marer diya? Mani maincé, ata hañsór maincé gom hoibólla. Fúañijja ze bondú bandóbe gom hoibólla. Zar bútor fañs ottó nuáz, Allar Rosule zendilla hoiyé, endilla zar bútore tákibo, íte honó hálotot émmikkáttu uor mikká no saibó. Hañí muúmikká maribó de íba saibó de, ar mikká duré suk no dibó. Íbare hoó de muúmen. Íbare hoó de Allar muúmen. Te endilla muúmen manúicottún honó háloto ma zútha hotá no nelibó, misá hotá no nelibó. Íbattú nosolottú ziín nelibó, iíno ódode endilla amanotdar, amanor endilla fuain ókkol nelibó. Ítar fuainde honódin maa baforé ocórmani no goríbo. Ítar fuainde honódin maa baforé gail no fúnaibó ar ekzonor. Tó zar maa baf zendilla, endilla ítattú nosol nelibó. Hóde tobilla tobi, baccálla maa dobi. Endilla hodin ekkán hodin burá buri hodin mesal hoó. Tó yíayo endilla. Tuáñra de hoór, Arsare Feramfurottú zaite hoó. Feramfuror mazé zodi 2000 manúic tákile, éçe ebbe homot 1800 manúic nizor decór yadgiri goróiya, nizor otónor azadi sóiya. Ar hocót ar 200 manúic azadi nosóiya, Mogor fúañti táhoiya. Ó Feramfuror maincóre hoóidde aññí. Feramfuror mazé ódode endilla amanotdar elómdar ó asé, endilla amanotdar sóttikaror endilla muúmen bondaiyá asé. E tuáñra 200 maincólla bóli, 2000 ma 200 maincólla bóli, ziín niki amanotdar muúmen bonda asé, íinoré uddúa tuáñra ek kuttúlodi beraiyóre gail fúnabó de. Honó háloto ma ítarar uore gail no foribó. Kiyólla no foribó de? Ítara de kosúri no goré. Kosúri ze tará goijjé, ítarar gaar uore foribó. Hotá buzí faron né? Arsare neeli zaitó ói, tuáñra hoi no faribá, aró 1800 asé de, íinottú hoó foribó. Tuáñra ziín niki kutta zoloi ókkol asó, Mogor funda fuain ókkol asó, iíne hoóiyoré Arsare nelai no faribá. Arsa tuáñró no, añáro no, uitaró no, uitaró no. Fura Ruáingga koumor. Allaye di feçáiye de tarare. Allaye fouji banaiyóre di feçáiye de tarare. Allaye tarare hímmot diyóre di feçáiye de. Añáre boóut kutta ókkol uththíl Arkanor mazé larái goríbolla, Arkanor azadi loibolla, azadir fet baijjíl de. Mane, tarare Allaye hímmot yíano no de, tahot yíano no de, tarár bútore knowledge yíano no de. Tará gorí no fare, tái no fare. Aziya itará kiyólla tái farer? Itará tái farer de beggún Allar modot. Beggún Allar modot. Allaye ze zaré modot gorér, tar fisali añára tákiyum de. Allah zalla razi, tar fisali añára tákiyum de. Muktodi boniyóre añára tákiyum de. Ruáingga koum tákiyum de. Zarore Allar rahámot foijjé, íba imam boni faijjé, íbar fisóttu añára foijjúm de. Ó Ruáingga koum ókkol, e kutta ókkolor hotá WhatsApp ma onora fúinno to? kuttar nosól ókkolor, íin aññí onoráre no fúnai dibo. Hotá buzí faijjó né? Toi íin manúic íinoré, ziín niki endilla onoráre daháiyum, manúic íin muúntu lot faiyó, ene feçaiyóre, fiáñra dholi zendilla niki mari féle, Rohingya koumoré hótom goittó saádde manúic ziín asé, íinoré muúntu zar muúntu foribó forok. Fiáñra zendilla dholi mari féle, endilla zar muúntu foijjé te thénge dholiyóre mari félaiba. Kiyá tará duk no fa fán gorí. Ek kumot ek dholar mazé kiliyar ói fici ói zaibo fán. Endilla gorí mariba de. Cáyed íba Arkanor zobinot ók, cáyed íba honó decót ók. Muúntu foijjé, uggúa muúmen bondar, uggúa muúmen bondar muúntu foijjé, íbaré eri no diba. Thénge dholiyóre fiáñra mara mariba de. Allar hañsé zuab di faribá, suafor baki óiba. Kiyólla suafor baki óiba de? Kiyá íba ezzone lak lak Rohingya koum hótom gorédde tolla. Ezzone. Ekkán murát giyó, mesal, ekkán murár mazé giyó, murár mazé gilé, éçe murár bútore zaibar cómot mazé uggúa tuáñr ducmon deikkó, ar uggúa bak deikkó. Bak íbaré no mari, agottú tuáñr ducmonoré fúrai félto hoódde. Rohingya koumor ziín niki ducmon asé, íinoré bak no mariyóre, agottú zouram no mariyóre, agottún ei Rohingya koumor ziín niki ducmon ókkol asé, íinoré kiliyar gorí fúrai félo. Acá gorí de añár Rohingya koume e hotáre ekmot óiyore fottí ekzone endilla manúic fote gañçe lot faile baijja baijja mari félaiba buli aññí acá gorí. Añár koume cánti faibolla. Ar Rohingya koumor bútore hodin sur goríyore hodin social media bebohár gorédde asé. Sura, sura. Mani sura maa bafor sura zonom ókkol. No tarár zonom thík nái, no tarár ekkán gór thík nái, no tarár ekkán thíkana thík nái. Íinoré hoóde sura bafor, sura mar, sura fuain. Nizor bafor, nizor beçar átot táki ar oinno beçain loiyóre, zuzzaiyóre fuain zonom lode, íinoré hoóde sura zonomor sura fuain. Tóile endilla hodin maincór fuain de social media bebohár gorér, social media bebohár gorér de, ene WhatsApp or ekkán hotá hoi, kilip ekkán loi, ene banaiyóre abi zabi gorí banai, e Rohingya koumor matáre hol gorí féle de endilla hodin manúic asé. RRBI, RRBI, RRBI. Iín hodin endilla hodin, nam diyóre hodin ham gorédde endilla asé. Tóile iín no zonom thík nái, no thíkana thík nái, no gór thík nái. Foñtor. Arkanor zobinor báca de hono hoór, ebbo foñtor zonom. Beçar átot táki faijja thíyar gaa sippé de endilla maiyafuaindor endilla fuain. Te étolla hoóidde, añár Rohingya koume endilla hamottún añára dure tákiyum, endilla maincór hotáttun basi tákiyum, endilla maincór hotá iín hanor baáre gorí rakí, ze ziyór mazé deikké, yían mazé ar mikká gaib gorí felibálla, ítararé rifut mari gólai felibálla, endilla kucíc ókkol gorí. Acá gorí de bidiyóre eddúr mazé céc gorí diyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone óile añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí.